malayang-layang, baa lo model. Dak ka salasai ko doh, bang ko. Dak ka naiak layang-layang, eh. Eh, pangkat tinggi ha, ko layang-layang, eh. Baladu pisawek dah. Ui, je, iya. Puro, ha, puro. Puro. Puro jo, di paya kacik ah, main paliang. Tapi kau buek layang-layang, eh, cik. Ah, kau lah, deh. Lah. Tu alah mah kabek ah je tali. Ko tali. Tu ado tali. Kabek jaring. Pintu buek layang-layang, tanyo dah ngabok ni ah. Mintak encek ah. Ambo ah sado dak ah. Banyak nah. Tu berang namo itu mah. Hah? Kau berang? Berang, ambiak tu berang ah. Tu nak urang tu, tu ah. Ayo ah. Lah, lah, lah. Awak tu. Hah? Awak tu. Mungkin pai mandi. Kan buek lah. Iya. Gerak, ngabuk gerak. Ah, lewat, lewat. Boleh. Wih. Salju. Oh, no! Weh, weh. Wah, pacik lah. Woi, King, dah ado buluah ah. Rancak dah untuak layang-layang. Buluah sia ambiak? Buluah amang. Urang tadi ambiak. Ampaian. Tahu? Tu lah nasi tu rancak tu mah. Iyo. Buek layang-layang. Tali kami buek yang ko yo. Alah sudah ah. Tu iyo punyo den buek. Punyo ang. Wak anak yang buek nah. Ang bali karateh yo. Karateh. Iyo, karateh tu. Palampau. Bali ah buku apo? Buku duo tungkuih. Eh, duo tungkuih, duo. Yang bintang Osborne tu. Nak koran ambiak dio. Ah, plastik ang buek ni dio. Kalau koran kecek lah yang bansek di urang. Ka, di ma katuju di ang nah. Buluah ampaian. Tu rancak lo, bali buku. Buluah mudo ang buek ni ah. Masak dia. Nah, yang rancak tu nah, nak jurang. Urang ah. Siang, bau. Eh, mangecek ang. Siang, bau. Nak buah baru gin mah. Kenek renggo. Oh, iyo, iklan. Pe lah bali apo yang di iklan Rexona Batak. Hah? Di iklan Rexona main. Iyo, pe lah bali apo? Oskadon. Hah? Bali kateh. Alah, bali kateh kok. Aduh, aduh. Iyo, kenek baru tu mah. Kama lah paja ko ni. Dak basobok-sobok cek ka ambiak layang-layang, muko den patahan tulang puduak tu mati dak bisa mancaliak urang. Ko tabik maleh den die. Dibaleh, dibae lah marawik ko saketek dulu. Kok nan kalau itu nyo ka manjadi jo. Wah, naon ni? Manga awak ang situ dakek palambahan tingga den. Ka marawik jam bara, bajanji jam 12, kini lah jam 11 tadi baru. Hei, banyak. Duduak lah dulu lah. Tak bisa wah. Urang bapokok iduik ko punyo amak den nan larian. Ni cilok ya amak den. Dak urusan den doh, ka layang-layang waang den doh, ka mangokohon ni dak bisa. Dak baduk tadi eh doh. Ilang. Yo duduak lah, meko den buek namo dia, dia nan kapal tabang situ tu den buek. Ado pisau urang. Ayo. Oh, sudah den marawik sado ko. Tak ragu ang je den. Memang ah. Antonan den jo doa. Ayang, kok dak sapo den deh. Dak tahu capek sudah eh. Kok ka untuak ang ah, bueklah taraju. Ah, tempang-tempang. Mantu ang dak segeh nak narancak lo bagai. Ikuak. Alah, lembok lewat ka main layang ka bukik tu. Yalah. Urang kudak. Layang kudak tanyo naik eh dua. Weh, weh, lain. Alah, sudah lah layang lo, Bang. Hah? Patah lo tibo paja ko baliak ni. Yo buluah-buluah, ha, caliak tu, ah, pisau, pisau katel lo, urang pisau ado, Bang, pisau malah lauak. Manggaduah tu tibo. Tu kocik ah. Ah, pisau ang tu, Bang. Angkau naik layang, ang ah. Layang-layang urang ah, ha. Yo, pailah naik ganin deh. Ma banang ang. Banang ang bali doh. Bodoh lah banang ah. Lewat nan rancak itu tu ah ko. Wah. Dak pakai di urang pakai. Layang itu doh. Lah tanah situ banang den. Yo, jadi yo lah, jadi yo lah. Urang apo lah lah. Ko mal. Ah, Alah, talok dia. Tinggi ko ateh kapalo main itu, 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 kecil ko. Iyo, ateh kapalo lah, tak itu, tanah ateh kapalo, tak. Ateh kapalo lah, tak. Yo, bak lah, kan. Kalau naiak tu lah, lah. Padahal dak naiak ko di ma. Ah, cubolah, den pandang dari jauah ko. Cubo naiak lah kan ni, lei. Iyolah, ko pai den tu. Cubo dak nak panjang lah. Angin pi di ateh kapalo lewat kini. Di siko nan layang naiak. Iyolah, sampai lu. Kasih yo. Dak naiak patah-patah layang tu. Pedeng. Oi. Padi nan layang tadi marawik yo, baru kini dah siap. Ko punyo sia ko punyo? Hah? Parapet lah bajamu situ tu. Basah baru. Eh, kama lah nak urang ko leh. Awak surang di siko nyo suruah manuang. Ko layang-layang taleh ka naiak tidak ah. Hei, hei, iyo. Ko bendera lah jak tadi awak latakan lah, ha. Ha. Tadi awak nunggu ko tali dak ado banang tu. Sabara lah kau dah manunggu, eh. Capek lagi ya. Wah, wah. Cik. Elok. Tu paja tu. Woi, wah, wah. Kau dongkak-dongkak leh. Woi. Ya dah, aku siko leh naiak layang. Dari ma jak tadi? Sajak tadi urang manunggu ang. Bacang-bacang. Pegang, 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 kuah. Ong Bun. Eh, nya, Ren. Iko ang pegang jo ang ka mambuat. Pramugari alun turun doh, naiak doh. Kau nak tagok lah bisa naiak nang unjuan lah leki. Ah, kau alah ka maunjuan. Tapi lah layang lah, Puan. Minta tolong unjuan. Nyo lah abang kau gak payah naiak itu simpel tu nyo. Iyo, sarang lah. Pandai-pandai. Elok-elok lah kata. Aduh. Agak capek. Iko lah capek, wah. Naiak dak, Ana? Naiak dak? Cuy, itu urang naiak layang-layang. Baluandeang nan naiak itu ah, caliak tu ah. Iyo dak lapen deh majang tadi. Balu ang mambuat. Deh. Tet, tet, tet. Capek lah. Weh, lah bagaduah eh, naiak layang tu ah. Ah, suruah, suruah eh. Manyilam tanah, layang-layang paja. Oh. Tapi layang-layang tu. Layang-layang. Iko umbun lah. Eh, caliak paja cuma bagan manaik layang-layang. Ah, tangga lah tali den tu, den pinjaman tali dak kau cakak tu. Dia mau unjuan lah, deh. Ha, ya unjuan lah, meh. Jaga tu. Ah, karajo. Ah, caliak ah. Ah, umbun iko. Apo iko? Umbun iko. Tu ah, kabek ah. Ang kabek, meh. Alah, layang naiak dulu, den. Den caliak layang-layang naiak, lai ko rancak. Ah, tak. Yo, cicik ah dulu, naiak layang-layang dulu. Ah, ah, caliak ah. Umbun kau lah. Iyo, umbun lah, lai. Ciliti ah lu. Taruih, taruih. Alah. Taruih lah. Layang lah, lambai. Taruih. Alah. Taruih lah, dakok eh lah. Panjang manang baru ah. Taruih, taruih. Taruih. Taruih lah. Yo, yo. Yo, woi. Santuy emang, taruih-taruih jo lah tatungku den. Nah, weh, tadi malayang-layang nampak. Bang, weh. Malah tak ado suaro ang tu. Oi! Lang lapeh, lang layang. Kama? Taruih jo. Baa kok di siko ang lalu? Di jatuah dek lapan taruih jo. Iyo, babunyi lah awak ang jatuah. Jatuah babunyi, baa lo caro eh. Sakik pinggan ni, ka bumbuan ni tu. Mati berang ayah den tu. Bau duit ni. Abih den naik surang. Tak tahu den tu. Kalua dari sinan ang lah. Ilang alai. Ha. Ang caliak lah urang tadi ya. Samo bana ni layang ah. Bola sampai lo ka langik lah layang tu. Ah, aku tipu ya. Lah payah ya tadi wah. Ya. Ah, eh. Woi, bau. Dia dak rusak layang-layang eh. Kaki sebelah layang lah dak rusak tu. Kaki, kaki. Layang-layang lah. Apa ni, deh? Bye. Nyo taruih-taruih jo kecek lah taruih masuak banda deh nak. Dia dak babunyi jatuah lah. Ayo babunyi. Kita dah malah layang kan. Bau tu iko. Lain-lain lah bagai lah. Dah, bah, lain-lain, lain-lain. Alhamdulillah, lain-lain lah. Woi, kunyo. Ya. Woi, ko karateh nah. Bah, layang den nah. Ah, karateh ko lah, karateh, karateh. Iyo, kecek. Dak ka mambuek layang-layang kini doh. Ah, manonton lah dulu. Cidera deh, ah. Gila, kau main layang-layang. Bulan. Tadi kang buek layang-layang. Naiak, naiak ko dang ah, ko ah. Dak nio doh. Tu ah nio dah, nak buek surang. Iyo. Tu ka kenek ado mambuek. Ang simpan aja tu, Dek. Yang suruah di karateh. Urang lamo bana lah tagak tali lah yang urang sabalik dah. Paja lah tagak tali, wah. Tu dia, eh. Tagak tali. Cubo bagian ni, urang ndak ka main layang-layang ko kateh. Den godong lah iko deh. Alah, nanti ai main layang-layang leh. Barangin dah idak, layang-layang nak naiak tu urang. Nak lamo kok aja dah. Yang tibo ang baranti. Alah, ambiak tali nah, gulung layang, gulung, gulung, gulung. Gulung, pulang bisuak main layang-layang hari. Galok. Dak ado angin doh. Kita baca pulang ni. Bawah mudan lu. Di situ main layang-layang lah, rumput, rumput pagi tadi. Layang-layang situ. Woi, situ main layang-layang. Woi. Jangan nyuruh layang-layang siko. Batua, Leh. Nampak ado rumput-rumput bagi dia. Weh, dak sengajo, Leh. Maaf, Leh. Kami dak sengajo, Leh. Sama itu, kasih dia lari. Kasih dia lari, ah. Tiga kilo yang tinggal ni, nak urang kau malah dan jadi ka pulang ko, Leh. Paja ko badak lari. Itu kan calain urang tadi lari nyo, ingat urang tinggal. Balah paja ko. Ang bako dak lari. Dak, payah ni. Jangan nyuruh layang-layang siko. Patut, Leh. Nampak den pupuak tadi pagi dah. Oi, sorry, Leh. Ah, kecang, sorry, sorry. Sorry, Leh. Lari lu, woi. Lari lu. Sorry, ah. Lari, lari, ya, sana lari. Woi, sorry, lari, wah. Woi. Mak, Leh. Di ma malalayang? Dalam rumpuik malalayang, ah? Dari ma, Leh? Di pupuak tadi pagi nampak dah. Dari ma? Weh, lari, weh, lari, weh. Ka siko lari, ya. Woi. Weh. Tagak yang lain, yang. Yang lain, yang mana? Yang lain. Yo. Parah, pesawat. Sang, sang, sang. Aku tinggal lagi, apo namo, karate lah. Oh, lagi karate lah. Yang lagi lah, yang karate. Ah, ndak. Ya, sorry. Kagak yo. Oh, banyak tali ya. Weh. Ya, lentang mah. Oi. Wih, sikit mah. Ambiak-ambiak tali, bali. Mintak tali yang saketek den bang, ndak batali den tu. Baca. Mintak. Bali tali ko. Rame nah, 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 ni. Ya, gitu ya, mak ini tu. Mangangan ni arai. Mintak sikit. Cik lah layang kanyo naik ni, jawan nang gadang lah. Payah cari nan ciko ini mah. Uju iko itu lah malakek lah. Iyo. Kuak tabang ah. Lah bataraju, beko tagak taraju, payah mamegang ni. Weh, apa kalangan kami ketek ah, kadang. Cari jangan ikut di bingkai itu ah. Iyo, sadang itu, eh. Naik ah. Ha. Lah patah. Ah, itu kan dia. Tak, tadi kami setek. Ah, bawa lah itu. Siap lah, baik awak deh. Kami tunggu di ateh. Yo. Jan abih lo leh. Tingga untuak ambiak saketek. Japang jo Cino baliak. Dari Japang, dari Cino baliak. Dia apa iya? Oke, break bentar, guys. Di bawah, di ateh megang. Wali kita nih. Nih. Mana tali tadi dah? Satu kata buat mantan. Nggak mati ya, capek. Iya, thank you. Mana tali tadi dah? Ambil tali tadi. Satu kata buat mantan. Satu kata buat mantan. Nggak punya mantan tu. Uish. Eh, kau yang kayak ada nih kau. Satu kata buat mantan. I love you. Yes. Satu kata untuk